folie des parfums, que je les goûte et que j'en meurs, tel un filtre aphrodisiaque. Les parfums d'aimants qui m'effleurent, embrumant les nuiteux cloaques, que j'en comprenne le mystère de cet étourdissant breuvage, effluve de pans solitaires, dansant par les tourbeux packages. Ô voluptés exténuantes, odeurs qui sont des mains tenaces, des souches que l'hiver crevasse, des champignons aux chairs gluantes. Comme un dieu qui m'enlacerait, que votre errance me possède, plus mythique qu'un chant d'aide, m'enseignant le divin secret. Tant d'ouates sanguinolentes, parmi les marais s'entassant, toutes ces odeurs si ferventes qu'exhalent les temps croupissants. Il monte des mauves bourbiers où pourrit l'herbe partorchée, des parfums comme extasiés, vers quelle déité cachée. Des parfums d'un tel idéal, évocateurs et d'une ivresse si pénétrante qu'ils font mal. Poignard aigu qui vous transperce, ou languoreux baiser qui mord. Quel secret profond balbutie, par-delà l'amour et la mort, la vase où baignent les orties. Le soleil, une braise en un sombre encensoir, dont la sanglante flamme au bord des gués s'allume. Le paquier submergé jusqu'à l'horizon fume. La rivière galope à travers les prés noirs. Et partout, cette odeur d'herbe morte et d'écume, d'inconnus s'enfuyant dans la brume du soir, comme un souffle d'amour si doux à percevoir parmi les joncs courbés que sa langueur parfume. Mais le lointain soleil insensiblement meurt, à peine reflété à l'eau trouble qui vire, la dernière clarté en frisson lent expire. Tel un errant baiser, plus rien que cette odeur, voluptueuse autant qu'un appel de chair nue, qui monte dans la nuit où la clarté s'y tue. Le soleil mollement surgit et se dilate, comme une énorme fleur qui lentement s'étale, et qui soudain parmi les prés mouillés éclate, éparpillant au loin ses rougeâtres pétales. Le marais fume au l'eau mélancolique râle, étendant sous les joues une moire écarlate, et la confuse vase intensément exhale, dans le vent une odeur de baume et d'aromates, puissante et qui vous met des baisers sur les lèvres. Le paysage est plein de langueur et de fièvre, ainsi que mon désir de trouble rêverie. Et le songe est si doux dont la langueur m'obsède, que je me sens dans la nuit, avec leur parfum tiède, s'effeuiller sur mon cœur des roses attendries.
odeur de délices. Ces vapeurs glissent, des bois qui pourrissent. Odeur ténébreuse, des glèbes tourbeuses, que l'averse creuse. Parfum lourd d'extase, qui lance extravase, des prés pleins de vases. Secret qu'on épelle, rousse odeur d'aisselle, planée comme une aile. Folle odeur d'étreinte, qu'octobre sointe, je bois ton absinthe, endolorissante. Dans ma chair fermente, odeur éloquente. Désir, désir, est-ce subtile rudesse, ton geste qui blesse? Divine blandice, odeur de délice, des bois qui pourrissent. Jusqu'à la torture, j'aime ta brûlure. Volupté obscure. Et ces odeurs où la divinité habite, odeur de sombre mousse, odeur de scolopendre, près des ruisseaux vaseux, odeur autant qu'un mythe, transparente, dont l'âpreté nous vient surprendre, et violet. Bras noués, torse, cheveux rudes, sur mes lèvres, chair folle à la mienne enlacée, fauve évocation peuplant la solitude, pour une feuille d'or que le vent a froissée. Pourquoi ce baiser lourd et qui me martyrise reste-t-il à ma bouche embaumée et tenace? Parce que dans la brume où la lande s'enlise, un peu d'herbe se fane. Ah, mes sanglantes hélas, autant que la nature ensanglantée hélas. Ah, ma vide, à travers ces parfums je devine les soupirs du désir. Je le sens qui m'embrasse, comme un amant pressant son front sur ma poitrine. La sagesse des vers. Vers cendreux, flétris, effacés, et qui niait l'intensité de vivre, comme un cœur lassé, épris d'ombre et de cécité. Vers d'imousse à la racine, de vieil érable desséché, sourd autant qu'un sanglot caché, mourant au creux de la poitrine. Nuance vraiment de mystique, pénétrant, rappelant la fine tonalité des dalmatiques qu'un reflet de cierge satine. Et vert, pourtant inconsolé, sous le ciel d'hiver impassible, parlant de désirs immolés et de rêves inaccessibles, où que le réel étouffa. Vert mélancolique et d'antan, qu'ont les gourgorants de sofa ou les menuets chevrotants, au fond du passé. Vers des mousses qui paraissent cet arbre chancreux, vous scandez, à corps qui s'émousse, un langage mystérieux. Mais, aux paroles estompées, je saisis vos subtilités, et je comprends vos mélopées de tristesse et de volupté. Vers cendreux, effacé, flétri, et qui niait l'intensité de vivre, comme un cœur épris de néant et de cécité.
je m'assiérais au pied d'un chêne pour écouter les chutes vaines des feuilles dans le soir mourant. En rangeant la mousse et la bordaine, j'écouterai qui les ravine, l'eau s'écouler en soupirant. S'effacer aux combes baignées d'ombre, le rythme des cognées qui trouble le bois endormi. Sous la hache qui le dépaisse, le hêtre qui penche et s'affaisse, et son cri lentement gémit. Comme sorti d'une âme humaine, j'écouterai craquer les faines, les glands avec un bruit doux, tomber en frôlant l'herbe sèche, puis tout à coup la pique rièche éclater de rire. Dessous, la mousse, dans son trou humide, le mulot rentré, fluide, aux rameaux pourris déchirant ses lambeaux, crépitait la brume. Là, tout s'éteint, se consume. Mon cœur, pèlerin errant, dépose ton bourdon, ta gourde et le manteau. Voici la tourbe où le ruisseau s'anéantit. Dans la paix des choses qui meurent, entre comme en une demeure, mulot sous la terre blottie. Aux sources que la ronce obstrue, et s'engourdissant sous la crue, des feuilles rousses, mire-toi. Pareil à ce méchant érable, toi que lasse l'insaisissable, rêve, vers l'ombre courbe-toi. Libéré surtout de toi-même, soit cet inconscient poème, au creux de serpolets velus, l'eau de mystère et de silence, et d'où nul sanglot ne s'élance, l'eau qui dort et ne souffre plus. Les pioles des beauvreuils aux rameaux décharnés. Sur mes soleils flétris, sur mes espoirs fanés, pleurait mon cœur. Vous êtes dans le vent sinistre et meurtrier, le fuite de l'averse aux cailloux du sentier. Pleurait mon cœur. Vous êtes le bouleau que le vent brisait, l'oiseau qui sur son nid couve des œufs brisés. Pleurait mon cœur. Les blasphèmes du vent emplissent l'horizon, comme ceux d'un forçat les murs de sa prison. Pleurait mon cœur. C'est une âme comprend tout ce que vous souffrez. C'est l'âme des grands bois par le vent torturé. Pleurait mon cœur. Car ce qui vous console est d'unir, cœur démon, vos sanglots forcenés au cri des éléments. Pleurait mon cœur. Viens-nous-en aux pentes rudes, où la bruyère fleurit. Écoutez la solitude, le bruit. De l'herbe sèche et la brume, s'y goûter des ajoncs morts. Au bouleau mouillé qui fume, l'essor des jets fuyards. Et cet aigre, chanson vibrée du vent faux, promenant dans l'herbe maigre sa faux. La rauque plante s'étrangle de l'eau sous les joncs fleuris, d'où quelque vol en triangle surgit. Écoutons tomber les baies, blattes aux pieds des sorbiers, et pleurer la sourde plaie de nos désirs prisonniers.
tympanons résonnent aux doigts qui l'ont frôlé. Musique bleue autant qu'un reflet de turquoise, du flot, tendre ramier gonflant son cou d'ardoise. Quel soupir ambigu s'élève aux recoulés. Les roseaux dans la nuit ont des chansons sournoises, qu'accompagne le vent d'un chalumeau fêlé, et le fadet dansant sous la menthe et l'armoise y mêle sourdement son rire ensorcelé. De la brume s'accroche aux fruits des clématites. L'idéal décevant parmi l'ombre s'agit et dresse évocateur un fantasque décor. Là, mais qu'ils sont lointains les palais que j'habite, les tours que construisent les chants et les accords, vacillent comme au fond des bois le son du corps. À l'ombre des alisiers, j'écoute la mouille lascive et son cantique à la dérive, si tendrement psalmodié. Je l'écoute à travers la vase, le sanglotement jamais là, plante que vous eûtes, suave, livre que l'amour assembla. J'aime l'odeur des herbes rousses, fourrure où s'enfoncent mes mains, et que l'eau fuyante rebrousse en se frayant de bleus chemins. J'aime l'amertume qui rôde, forte et puissante comme un cri, des bois que l'automne corrode, appelle que mes sens sont compris. J'aime me coucher sur la terre, comme sur un cœur oppressé, appuyer mon cœur solitaire d'immenses désirs harassés, sentir mon corps ardent se fondre, métal dans un creuset dissous. Nature, à ta longueur profonde, près de la mouille au spasme doux. Les bois ont des douceurs de cime, bleuâtres comme sont les nues. Sur le banc où nous nous assîmes, tombe l'ombre des branches nues. La source mollement s'étire au ras des pentes défleurées, avec le pli las d'un sourire sur des lèvres endolories. Nulle voûte d'or et nulle porche, triomphant qui s'ouvre et s'allume. Flamme de cierge, âme des torches et léthargique encens qui fume. Brume des brumeuses fontaines, avec des gestes de mystère, disparaissent les formes vaines, des rêves qui nous enchantèrent. Ô mon songe triste, qu'ils dorment sans plus errer, pauvre âme en peine, sous les rameaux noueux des cornes, brume des brumeuses fontaines. Qu'ils dorment. En la vase odorante, la source douloureuse pleure, et le soleil, sombre amarante, se fane en l'ombre qui l'effleure. Que j'aime au fond des bois la plainte souterraine, fuyant sous le gravier d'une source captive, l'anneau de fer verdi au pavé qui le rive, parmi l'amas des glands, des cornes et des faines. Partout la mousse s'étend autour de la fontaine,
son velours moite. À peine, amoureuse et pensive, murmure obscurément à travers la bourdaine et le houx, l'eau suintant au glaive de la rive. Mon cœur est cette source en pleurs au fond des bois, qu'entoure le silence et voile le mystère, que nul rayon ne frôle, où nul oiseau ne boit. Mais vers la sombre dalle approche et penche-toi. Écoute pour toi seul du flot crépusculaire la chanson s'égrenée comme un divin rosaire. Nous irons dans les bois silencieux et doux, au glissement des feuilles mortes, et nos baisers seront silencieux et doux, comme le bruit des feuilles mortes. Pénètre-t-on jamais, ton vent se dissolvant, les baisers fervents que l'on rêve? Si l'on vit, si l'on pense aussi, parmi le vent, on est la cendre qu'il soulève. Le songe lui parfois est-elle un bref éclair, la certitude qu'on vous aime. Puis on dit, je ne sais si la chair de ma chair est mienne ou bien reste elle-même. La bouche qui sourit est la même qui ment. Demain le cœur de ma maîtresse sous d'autres mains aura le divin tremblement qu'il eut jadis sous mes caresses. Le regard qui promet est le même qui ment. Le même baiser peut éclore pour d'autres sur sa bouche le même serment monté aux lèvres que j'adore. Nous irons dans les bois silencieux et doux où se meurent les marjolaines, et parmi le brouillard silencieux et doux s'effaceront nos formes vaines. Pour toi que l'amour tendrement module, au bosquet obscur que bleuit la nuit, appelle incertain dont le rythme ondule et plane aux rameaux humides des buis. Pour toi que l'amour accorde sa flûte, ténébreuse à l'écho de l'antre qu'il prélude, enroulant les souples volutes des sons murmures du vent subtil, qu'il prenne en octobre ses pipeaux moites, puis s'asseye sous les cormiers parés, des fruits aigres que la grive convoite, ou dans le brouillard des champs labourés. Et d'un souffle pur tir des roseaux, harmonieux un accent qui te touche, et t'émeuve, la douceur d'un oiseau, meurtri que l'on réchauffe sur sa bouche. De leurs fleurs de tiède et douce, les échipants réglés, parmi les sous-bois voilés, la danse des feuilles rousses. Rythmique suavement, l'inépuisable cadence, dans la brume se balance, rythmique suavement. La splendeur tendre s'éploie, sous les cornouillers mouvants, des flûtes mêlant au vent leurs chansons d'or qui poudroient. Mais les pas au clapotis, flot des sources qui bredouillent, invinciblement s'embrouillent, la ronde se ralentit. Les
pas vaguement s'éteignent, que redit l'écho de long, et s'enlise flageolant, au bourbeux tissu des sphènes, au bord des ruisseaux crepis, la danse a rompu sa trame. Mais là, qui sourdement brame, plus rien qu'un faune accroupi. Dans l'herbe, tiède et douce, les égypans réglés, parmi les cieux-bois voilés, la danse des feuilles rosses. Au fond des vergers d'or que l'automne délaisse, sur les myrgés verdis parmi les bois d'une séraphique douceur, comme nimbée de lune, la brume a répandu sa traînante caresse. Emplissant les halliers de bleu frissonnement, le vent passe courbant les fougères aussi, tendrement exalté de ses baisers d'amant, il effleure les bois, jouit, s'extasie. Tout cherche encore l'amour, languit, implore, espère. Je sens à travers l'air qui suinte et se devine, reflets errants du ciel, haleine de la terre, la même obscure ardeur qui brûle en ma poitrine. Le ciel passionné comme un cœur agonise, et mêlant leurs accords en des rythmes fervents, mélodieusement confondus s'harmonisent les sanglots du désir et les plaintes du vent.